Allô, mon ami! Je suis contente de te voir encore ce matin. Aujourd'hui, est-ce que tu as été dehors? Est-ce que tu as joué dans l'eau? Oh, est-ce que tu as été au parc? Oh, sinon, je suis désolée, papa-maman, parce que là, je viens de donner le goût à votre enfant. Je suis contente que tu sois là aujourd'hui. Et tu sais quoi? J'ai demandé à mon ami Sydney de venir nous raconter quelque chose. Est-ce qu'on l'appelle ensemble? Tu te rappelles de Sydney? On va dire son nom. Sydney! On y va ensemble? Sydney! Sydney! Aujourd'hui, qu'est-ce que tu as à nous raconter? Aujourd'hui, je voulais vous raconter comment mon papa m'aime. Mon papa me rend très content. Mon papa me fait toujours sourire. Oh, je suis contente, Sydney, que ton papa te fasse sourire. Il te rend content? Oh oui. Oh, je suis contente. Qu'est-ce qu'il fait d'autre, ton papa? Ah, oh, mon papa me donne des bonnes collations. Il me fait des collations avec des bananes. C'est trop bon, les bananes. J'aime beaucoup ça. C'est trop bon, les bananes. Oh, merci, papa, pour la collation. Merci, papa. Oh, wow! Oh, il aime beaucoup les bananes. Toi, est-ce que tu aimes ça, les bananes? Moi, j'aime beaucoup les bananes aussi. Qu'est-ce qu'il fait d'autre, ton papa, pour toi, Sydney? Comment il te montre son amour? Comment il te montre qu'il t'aime, ton papa? Oh, mon papa joue avec moi. Il joue avec moi avec mon chien. Est-ce que mon chien est quelque part? Ouf, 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 ouf. Avec mon chien et moi. Oui, on court comme ça. Ouh, on court, on joue avec mon chien. On joue même dans l'eau quand il pleut. Ah, plouch, plouch, plouch. On saute dans les flaques d'eau. Oh oui, Sydney, vous sautez dans les flaques d'eau avec ton papa? Oui, j'aime beaucoup ça. Et il me montre des choses aussi, mon papa. Il me montre comment fonctionnent des outils. Regarde, lui, Lydia. C'est pour mesurer. Mon papa m'aime beaucoup. Est-ce que toi, ton papa t'aime? Est-ce qu'il t'aime, ton papa? Est-ce qu'il joue avec toi? Est-ce qu'il prend soin de toi? Comme il prend soin, comme le papa de Sydney prend soin de lui. Je pense que ton papa t'aime beaucoup. Merci de nous avoir raconté comment ton papa t'aime aujourd'hui, Sydney. Ça fait plaisir. Bye bye, les amis. À la prochaine. Bye, Sydney. Allô encore. Aujourd'hui, on va parler de l'amour de Dieu. Encore! Parce que Dieu nous aime beaucoup. Et on va même parler que Dieu nous aime comme un papa dans la Bible. C'est écrit: Je serai pour vous un père. C'est Dieu qui parle. C'est Dieu qui te dit, je serai pour toi un papa et vous serez pour moi des fils et des filles. 2 Corinthiens 6, verset 18. Dieu te dit, je serai pour toi un papa et tu vas être mon enfant. L'amour de Dieu est tellement grand pour toi
qu'il est comme ton papa. Tu es son enfant. Est-ce que tu crois ça? Est-ce que tu crois que Dieu qui est en haut, qui a créé les plantes, qui a créé les fleurs, qui a écrit la Bible, qui a créé le soleil et la pluie, ce Dieu qui a tout créé. Quoi d'autre qu'il a créé, Dieu? Est-ce que tu sais? Il a aussi créé la nuit, la lune, les étoiles et la pluie. Entends-tu la pluie ce soir? Il a aussi créé les légumes comme un piment. Piment. On peut aussi dire poivron. Et les fruits comme les bananes. Merci Dieu pour les bons fruits. C'est ce Dieu-là qui a tout créé. Les bananes, les piments, la lune, la pluie. Les animaux, les plantes, c'est ce Dieu-là qui t'aime comme un papa. Notre Dieu qui a tout créé nous aime comme un papa. Il prend soin de nous. On est béni d'avoir un Dieu qui est notre papa. Prions ensemble. Ferme tes yeux. Et tu peux prier toi aussi. Moi, je vais prier, mais tu peux prier toi aussi pour dire merci à Dieu. Merci Dieu parce que tu es un papa formidable. Tu aimes chacun de tes enfants. Merci parce que tu prends soin de nous. Merci parce qu'on peut avoir accès à toi comme papa grâce à Jésus-Christ qui a tout payé comme dette à notre place. Merci Dieu pour ton amour qui est infini. Merci Dieu parce que tu nous aimes énormément. Je t'aime Dieu. On t'aime. Merci d'être le meilleur papa du monde. Amen. Je te souhaite une belle semaine et dis bonne fête des pères à ton papa. Dis je t'aime papa. Et si tu n'as pas de papa, n'oublie pas. Dieu est le meilleur papa du monde et il t'aime plus que n'importe qui. Dieu est le meilleur papa du monde. Bonne semaine!